ceb los? Yog mas koj tuaj los? Koj los ceb zov? Kuv mam zov. Hnub no koj nyob tsev xwb los tus muam? Yog mas hnub no kuv nyob tsev xwb os. Los ua li kuv thov tuaj nrog koj tham lus ib pliag. Kawg mas ntshe koj tsis xav tham xwb os. Tsis, ntshe koj zoo zoo nkauj es koj tsis kam tham peb ne, vim peb phem phem ntsaws twb tsis phim koj ne, koj zoo zoo nkauj ne. Li ko peb twb tsis zoo nkauj ne, peb niam peb txiv twb txawj yuag yus tau peb phem phem dab tuag li os, ntshe nej tsis xav tham xwb os. Ua li ces peb zoo siab kawg. Yog nej kam tham peb ces peb yeej tham kawg. Es koj twb zoo zoo nraug thiab ne, es kuv twb nyiam thiab mas. Yog tsis nyiam no txhob dag dag peb muaj siab nawb, ib tsam peb lam tuav rau nej los. Peb nyiam tiag peb yeej tsis dag li os, es tsis txhob ntshai mas, peb nyiam peb nyiam tiag tiag li os, peb tsis dag li na. Los ua li mas txhob dag peb nawb, peb twb nyiam nyiam koj lawm es ua li ua peb tau. Kam kawg, kuv los tsis tau muaj tus hlub thiab ces xav xav ntshe tus hlub na. Nej es twb tsis lam zoo nkauj hlo, kuv mas thiaj zoo nkauj tshaj na. Kuv mas zoo tau ntxiv hlub tshaj plaws li na. Pab tu lam loj, kuv tau lam dawb mos loj nraug. Nej es cov cuag tau kuv ne, kuv mas yog tus zoo nkauj tshaj. Kuv yeej paub los mas, kuv phem phem ab kuv tsis cuag nej os. Txawm nej zoo nkauj dua los kuv tsis khib nej na. Ua cas nej niam hais ncig hais nqis hais mus hais los ne, kuv tsis khib li os. Koj tus koj xav khib los xyov tes lawv koj saib na, vim twb tsis zoo nkauj ne, twb tsis zoo nkauj leej twg saib na. Es peb twb tsis pom qab khib thiab, tab sis peb mas thiaj zoo nkauj tshaj na. Twb tsis nws ntoo, koj tas dab paug kawg, pab tu loj loj, zoo nkauj tshaj. Koj txhob khav khav na, kuv thiaj yog tus es kuv tau loj loj ntug ntoo pab tu dav fos na, tsis hlub tshaj koj na. Koj tus koj txhob khav khav luag tej na, koj twb tsis cuag kuv, kuv thiaj tus zoo tshaj na. Koj twb tsis piv kuv tej cov tes cov taw li na. Hais mus hais los nej twb tsis muaj leej twg cuag kuv na. Kuv plaub hau tsis ntsim qhob peeb tsis pleev kuv thiaj yog tseem tseem zoo nkauj na. Zoo li nej tus twg twb yog pleev qhob peeb txawj cov zoo nkauj no, kuv thiaj yog zoo nkauj na. Hais mus hais los. Xyov nws nce mus, ua cas tseem ua kuv qaug thiab lauj. Ua cas no lawm na, kuv qaug kuv los av tas na. Nce mus, koj tsis muaj qhov mus saib los. Ua kuv luag av tas li na na, koj puas paub na? Ua koj ncaws lawm, saib tsis saib li, koj tsis pom los? Cas kuv av tas li lawm, tau kuv tawg dhau, tsis ham hab koj lawm. Leej twg niam paub tias koj yuav tuaj ntawm ko no, yuav qaug no, kuv paub twb tsis lais tom koj ho. Es kuv tsis paub kuv thiaj lais lauj. Nce mus, ua zog tsam kuv muab koj ncaws na, kuv hais li koj tseem tsam hab kawg thiab, ib tsam koj mag qawv ntag, ib tsam koj tseem pom xwb na, cas kuv mam qhia koj, ua tus ua kuv qaug los. tsis lav tiag tsis nthe li os. Koj mas. Ua cas tsis saib kuv li na. Ua, maj mam ncaws mas, caws kuv luaj ko, cav, kuv yuav tau lub pes tsawg ko qaug thiab ko yuav muab kuv ncaws na. Poj Hmoob ces yog phem luaj thiab lauj. Ua, tsaug kuv los av tas li thiab lauj. Cas pauj peev xwb, kuv tsis ntsuag koj cav, kuv mus lawm na. Tsis thab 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 nrog koj cav li los mus los, tsis nyob nyob li los mus los. Khiav saib, tsis yuav nyob no los dhuav dhau, chaw koj li os. Khiav mus khiav mus, khiav deb. Ua, luag nyuam qhuav laim ib lub taw coj qaug xwb twb muab luag caws. Niam tais, koj ua tsi os? Kuv tab taws me ntxhais, koj mus ua tsi na? Koj tab taws los? Kuv hnov lawv tias cov ntoo no zoo zoo muag, tsis tsim txiaj li ne, kuv mus nrhiav cov ntoo no muag xwb. Ua, koj mus nrhiav cov nroj ko los? Cov nroj ko kim kim thiab los? Kuv thiaj tsis paub thiab, tiam sis hnov lawv hais tias nws tsis tsim txiaj ne, kuv lam mus nrhiav los xwb. Zoo li no na. Nej nquag kawg yom, txiav tau tag ntau kawg yom. Kuv tias nyob twb laj laj nyob li lawm, nyob ntsis nej tau los. Ua li koj mam txawm taws ne, kuv mus lawm. Ua li koj mam mus me ntxhais, mus ib co ho los.